Iti daytoy nga oras manen kakabsat, iti daytoy nga napiling aldaw. Nga isu iti panagkakadwa tayo, kayat tayo nga ited iti dakkel launay panagyaman kina Apo Diyos. Tagtultuloy kakabsat nga ited na dagiti amin akasapulan tayo. Ited na met dagiti proteksyon kadagiti anyaman adumteng nga ited ti kabosor kada tayo kakabsat. Katagyaman tayo agsipod ta da kayo met iti kadwami manen itata. May nga dumakdakkel kakabsat nga klase iti panag-aadal tayo iti Sabbath school lesson tayo kada ito nga quarter. Ket adda tayon kakabsat iti 12 may salangenen a lesson ket idulin tayton daytoy a quarterly tayo. No siya kakabsat, no nausar dayta nga quarterly, saan kong ibeleng idulin ko ta nakadado digiti notes nga ikabkabil ko ditoy. Ket intun no kahit kumanen asubyen, na nagpintas nga rod dito inadal tayo, themes from the Gospel of John. Ket addan tulak ta kakabsat iti maitid manen, maipalagip manen, nga maadal. Ket sakbay tay nga agpatuloy kakabsat, dawatek nga agkararag tayo. Naindaklan man nakabalin amin a Diyos amami nga dakat sa dilangit. Kada ito nga oras iti rabii, inurnong na kami manen ama iti may nga panggap. Da kami nga anak mo ket kahit mi nga adalen iti napatig nga saom. Isu nga dawaten mi o Diyos nga bendisyonan na kami. Babaen kadi iti Santo nga Espiritu iturong mo o Diyos iti panaginadal mi iti may nga panggap. Nga tinagan mo ket madaydayaw. Ket iti pamati mi iti anak mo ket isu Diyos iti mapatibker. Dawaten mi nga rod, nga daytoy saom nga ingkamadalen manipod iti Ebanghelyo ni Juan. Ket isu Diyos tagbalin a biag kada kami. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Iti title kakabsat iti lesson number 12, ti oras ti dayag, ti cross ken ti panagungar, the hour of glory, the cross and resurrection. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Juan 18:37 na isurat ket basaen tayo kakabsat. Kinuna nga rod ni Pilato kenkwana, no kasta nga rod ari ka? Simungbat ni Jesus, kunam ariak, na iyanaka gapu itoy, ket gapu itoy imayak ditoy lubong tapno paneknekak iti pudno. Isu amin nga aggapu iti pudno, denggen na titimek ko. Biningay ko kakabsat, iti lesson tayo, iti talo apaset. Umuna, Jesus tried. Ni Jesus na ukom. Mikadua kakabsat, Jesus was crucified. Ni Jesus na ilan sa ije cross. Iti may katlo kakabsat, nga paset iti adal tayo, the hour of glory. Ti oras, iti dayag, ni Jesus nagungar. Apantay ito mo nga paset. Ni Jesus ket naukom, he was tried. Masarakan da ito'y kakabsat, iti Juan Kapitulo 18, versikulo 28 hingga 32. Iti setting na iso daytoy.
Nasapa abigat iti aldaw a panagsagsagana. Dagiti pang pangulo kakabsat iti Jerusalem ken iti Hudyo inpanda ni Apo Jesus ken ni Pilato, gobernador iti Israel, a Roman governor. Ket daytoy isu kakabsat iti Passover feast. Tani Jesus ken digiti adalan na sinelebratan da dayta nga Passover feast. Malagip yu kakabsat nga ni Apo Jesus ket he set an example of servant leaderhood. Idi bugwan na dagiti saksaka dagiti adalan na. Ket ijay inbagana nga dayjay bagina inyarig na jay tinapay, jadara na inyarig na kadayjay arak. Ket kunana kaninyo daytoy a tinapay isu iti bagik a naburak nga agpaay kada kayo. Inuman nyo daytoy nga arak isu iti darak nga naibuyat nga agpaay kada kayo. Apay nga parbangon kakabsat. When ta itagpatnag ni Jesus ket adda iti ayan dagiti papadi. Saan nga kayat dagitoy nga papadi nga dayjay biag dayjay dara ni Apo Jesus nga inosente ket maipatay kadakwada, maipabasol kanyada. So, inpanda kakabsat ken ni Pilato. Iding addadyayen ni Apo Jesus iyasangwanan ni Pilato. Dinamag ni Pilato kadigijay nga pangpangulo nga nangipan ken ni Jesus ken kuana. Anya iti pamabasulyo kadaytoy a tao. Kuna digitoy nga pangpangulo no saan ko mga isuna ket managbasol. Saan mi kuman nga inyegken ka tapno ited mo iti pannakadusa na. Gapu ta saan analintag nga da kami ket mangpapatay iti tao. You see the point? Kunana it is unlawful. It is not unlawful for us. Gapu ta saan nga nalintag kanyada inted da ken ni Pilato. Awan marapid ni Pilato kakabsat because he is the governor. He must execute the law. Iso nga na Pilato kinatungtungnan ni Jesus ket kunana, ari ka kadidig iti Hudyo, are you the king of the Jews? Ket kunana ni Apo Jesus, dayta kadi nga ibagbagam, bukod mo nga kapanunutan, wenno adda digiti sabsabali nga nangibaga kanyam gapu kanya. Ket ijay dialogue da kakabsat, akas ye paset amayulo, kuna ni Pilato, no kastangarod, ari ka. Ket simungbat ni Apo Jesus ket kunam ariak. Adda iti purpose iti pannakaianak ko, nana. Imayak dito'y lubong tapno paneknekak iti pudno. Anya di nga pudno. Laglagipon tayo kakabsat, iti pagleksyonan tayo ken iti libro ni Juan tayo sungarod adalen tayo. From lesson 1 to lesson 13. From chapter 1 verse 1 to chapter 21 ingana di maudi nga bersikulo ti Juan. Dahil pudno nga ibagbaga
iti libro ni Juan nga ni Jesus ket isu Dios. Isu na dayjay logos. Isu na dayjay verbo. Isu nga iti inbagana ni Apo Jesus, isu amin nga aggapu iti pudno. Ta umay na nga ron panagnakan dayjay nga pudno. Ket amin nga aggapu iti pudno, denggenda dayjay timek na. Ket kunana ni Pilato, I find no fault in him at all. Awan ti makita apagbasulan na. Ngem gaputad da iti kostumbreo kunana, kadigayjay nga pangpangulong. Nga adda iti palubusak, gapu kada ito'y a piyestayo nga Passover. Anya kayat yung, will I release to you the King of the Jews? Simungbat kakabsat dagiti tattao, saan nga daytoy kunana? No di ket di ni Barabas. Inlao da ni Barabas. Ket kunana anya nga ron taramida kadaytoy nga awan iti basol na. Pilate is now turning the table. O wino dedyo ko natin ng idiomatic expression, Pilate is now turning the card kadigitay nga nangyag. Awan tinakita na nga basol ni Jesus. Ket itatan, iti kayat digitoy at tao, iti mapalubusan kakabsat ket dayjay hardened a criminal nga isu ni Barabas. Isu nga kunana anya nga rod iti aramidek. Kuna digiti tao, crucify him. You see the point, kapsat? Inpan digitoy nga pangpangulo kadwa na digitoy at tao. The crowd became a mob. And the mob shout, crucify him. Dayjay panggep digitoy idi nga Israelitas nga dayjay dara ni Apo Jesus ket saan kuma nga maipadagsen kadakwada. Actually, isudan tinang sentensya. Da idi nga simbagan ni Pilato, awan ti makitak abasol na. Anya ti aramidag, it was the crowd. It was the mob. Nga kunada, crucify him. Kuna nakakabsat ni Ellen White, iti Desire of Ages, page 738. Pilate longed to deliver Jesus, but he saw he could not do this, and yet retain his own position and honor. Rather than lose his worldly power, he chose to sacrifice an innocent life. How many to escape loss and suffering? In like manner, sacrifice principle. Conscience and duty point one way. Self-interest points another. The current sets strongly the wrong direction, and he who compromises with evil is swept away into the thick darkness of guilt. Kuna nakabsat, the current sets strongly in wrong direction, and he who compromises with evil is swept away into the thick darkness of guilt. History will tell us na dayjay guilt, dayjay konsensya ni Pilate kakabsat. He cannot bear it. So anya iti napasama, since he cannot bear it. History says that Pilate committed suicide.
the hour of horror, the hour of death. Apan tayo kabsat, ijay may kadwang nga paset. Jesus was crucified. Daytoy masarakan, iti Juan 19, 17, 22. Manipod kakabsat, ijay ayan ni Pilato. Inted da dayjay nadagsen a cross. Supposedly nga agpaay kadayjay a hardened criminal. Sino? Ni Barabbas. Barabbas was set free. Jesus was condemned. Ket idi nga binagkat nakakabsat. From that place, dayjay ayan itipan naka sentensyana. Ingana ijay Calvary, Golgotha, the hills of skull. Haan nga dayo kakabsat? It is about less than 3 kilometers away. Ket daytoy dayjay nagnaganan tayon, dayjay kalsada nga nang bagkatan ni Apo Jesus, dayjay cross na. The road of suffering, Via Dolorosa. Saan nga nalawa kabsat? Uray tatanumapang kayo, it's just an ordinary street in Jerusalem. It is now a very famous street. Nakadado iti tattao. I had the privilege to go there. I had the privilege also to walk through. Pinagnak kakabsat, dayday dalan nga nagbagkatan ni Apo Jesus kadayjay cross na. The road of suffering. It is a cobblestone. Kasalala ko no datay nga Ilocano kabsat apang kadyavigan, ijay Kalye Crisologo, ijay iti ayan digiti bato. So nga, no nadagsen di cross, lalalo nga dumagsen, takas jay nga dalan, kalsada iti nagnaan na. They mock him. They spit on him. Inikanda iti cross na, taari nga road, pinagang angawanda, ngam ti cross ngayon, kabil da ijay ulo na, maysa nga siit a cross. Nakadanon da kakabsat, ijay Golgotha. Oras, iti alas 12, iti aldaw. Agmatuon. Idi sumangpet da dijay, addan kakabsat, iti duwa, nga kriminal ana ilansa. Addan iti nakasagana nga abot, nga ijay iti pangikabilan da pangipisukan da dijay cross ni Apo Jesus. Follow me. Inikat na the cross from the tired shoulder of Jesus. Inkabil de jedaga. Pinaidada ni Apo Jesus. Would you imagine that week was so heavy for Jesus? Physically, spiritually, mentally, he was drained. Malagip yung kakabsat, idi adda, ije Golgotha. Sakbay ka nga mapan je Golgotha, lagipem je Getsemani. Idi adda ije Getsemani ni Apo Jesus, itirigat na. The inspired pen of inspiration ko na, the jayli lingit na, naglauken iti danom,
kendara. He was so suffering beyond measure. Nagiddan. And then they put nail on his hands. They put nail on his feet. Sada inikan kakabsat. Iti maysa ngaplak. Unod pan nakanagan na, ije ngato ije cross na. Jesus of Nazareth, the King of the Jews. Idinalpasan in pisukda. They jay a cross. I have not seen how Jesus was crucified. Ngam I witness personally, daytaman ko natin kabsat Semana Santa, Biyernes Santo matlaan. Naramid da ito yung kapadasan many years ago. It was in the mid-1970s. Gaputi requirement iti college jay PUC, Philippine Union College jay Baisa, idi, nga masapol nga agkanbas iti pastor. Pang kami nagkanbas, iti nagkanbasan may kakabsat, ita Sambales. Ket napili nga iti pagyanan medyo olongga po. Ngam nagtransfer kami, ijay Linusungan, San Marcelino, Sambales. Particularly kakabsat, ijay Buena Vista. Tapay, ijay iti nakasarakak, dakiti adu na ayat nga kakabagyak. Adu rafanan ijay. May sa kadagiti ubing nga kaduak ijay idi is now a retired general iti Armed Forces of the Philippines ni General Arnolfo Rafanan. It was Thursday. Gapu kami kabsat ijay Castillejos, agawid kami ijay boarding house. At dati nakita mi nga prosesyon ta Semana Santa nga ron. Inbagak kada ijay ulitag ko, angkel ko na. Apay nagado ti prosesyon. Ay gamin ditoy, adda iti kalbaryo ditoy. Kaya yung agbuya. Ay ka, won ko namin. So we went, Pastor Tom Vicente, ni Topacio Bacot, pangkami kabsat iti kalbaryo. It was 12 noon. Dayjemot agpangpanggap nga Jesus inlansada met. Kas dayjay inladawan ko kakabsat, idin nga nailansadan, inpisok da dayjay cross na ije abot. It was very painful. Dayjay kaduami nga balasang ni Nelly Fajardo, natalimudaw. Kung nakapay, he was remembering dito adalin tayo, now he is seeing a real reenactment. It's too hard kung nandiyak kaya. Ito'y kakabsat. Dagijay a soldado. Inalada dagijay pagananay. They took Jesus' clothes. Katsada kakabsat nga they draw lots on it. Na tungpal kakabsat, dayjay insurat ni Ari David, ijay Salmo 22, versikulo 18. They divided my garments among themselves, and for my clothing they cast lots. Anyang nga panakatungpal na kakabsat. Ito John, dito dadalon tayo, Jesus was crucified. Kadagiti pito nga maudi nga balbalikas ni Apo Jesus ije cross, at dalaeng iti talo
nga insurat ni Juan. So we will just study the 3 words of Jesus in the cross. Tatadadalan tayo ti Ebanghelyo ni Juan. Umuna, idi nga nakita na ni Mary, ti inana. Kunana, woman, behold your son. Kinita na met, dahi adalan na, kunana, behold your mother. Anyalakit din kakabsat apanang tungpal ni Apo Jesus iti 10 abilin. Ije mikap 5 abilin nga isu kakabsat iti kapapatgan kadagijay. Maudi nga 6 abilbilin. Honor your father and your mother. Itatan panawan nan ni Mary. Iti kunana, Mary, woman, ikang ka, iti mangaywan, mangayat ken ka. And he was pointing to a disciple. Bible scholar says Jesus was pointing to John. Ket kunana kadayjay nga disciple na ni John. Behold your mother. I want you to take care of her. I know you will love her as much as I love her. Demi kadua kakabsat, nga balikas na. I thirst, mawawak. It has been too long. His body longs for water. His lips were turning dry. Dahil ko na man, na-dehydrated. Dahil lingat na, maaminin nga rigat na. And he needed water. Ket inbaga na mawawak. Iti naramid di soldado kakabsat. Nangaladay iti may sa nga atidog akayo. Some say it is the spirda sa da binaliktad, ijiputan na, wano di pagiganan na, nang ikabil da kakabsat, no daytoy kuma, da spear, nang ikabil da ti stones. Sada kakabsat, they dip it, they put it, iti maysa nga vinegar. Dahil nga vinegar ket napait. Dahil nga vinegar ket naalsam. Sada inpan ije agbit-bitaken nga bibig ti manubot. It could have, it must have caused pain and agony. Ti maudi kadagiti tallo nga inbalikas ni Apo Jesus ije cross. It is finished. Anya'y tinalpas. The mission na kakabsat, it is finished. Ti mission na nga umay nga isalakan iti tao nalpas. Binayadan na dahil utang. Binayadan na dahil ising-singir iti kabusor. Nga adda iti masapul amatay. Karukod dahil linteg nga isu kakabsat iti nasalungasing. The demand was someone that is equal to the law must die. And Jesus, the emancipated, hindi ko na tayo, they man logos, they incarnated, naglasag nga Diyos, binayadan na, they nga utang. Ket inbaga na, it is finished. Kuna kakabsat ni Ellen White,
iti Desire of Ages, page 758. Christ did not yield up his life till he had accomplished the work which he came to do. And with his parting breath, he explained, "It is finished. The battle has been won. His right hand and his holy arm had gotten him the victory. As a conqueror, he planted his banner on eternal heights. Was there not joy among the angels? All heaven triumphed in the Savior's victory. Satan was defeated, and he knew that his kingdom was lost." Victory in the cross. Kunana ni Ellen White, and as a conqueror, he planted, pinatakder na, dayjay banner na. Kakabsat ko, dayjay nga banner, it is the cross. It is the cross. From shame, di pan nakaibabain, pan nakaidadanes. Dadayjay cross kakabsat kuma, no isu iti panawin tayo, isu dayjay capital punishment. Idi, adapay lang dayjay electric chair. Idi, adapay lang dayjay firing squad. Dayjay ti capital punishment. Lethal injection. Panawin ni Apo Jesus, it was the cross. Ket idin nga adayjay cross. Idin nga inbaga na it is finished. The battle was won. Ti panakaisalakan mo, panakaisalakan ko, panakaisalakan dagiti amin ama nagbasol nalpasen. Ti aramiden tay laeng babaen iti pamati. We accept the gift of salvation. Ket dayjay a panangabak the victory of Jesus. Ket maitedmet kada tayo. Laglagi pam, dayjay kunana ni Pablo, nga iti gubat, saan tayo nga kukwa? Ta inabaken ni Apo Jesus. Intun kakabsat numakita iti kabusor, nga tikaken ni siya, ket addaan tayon, dayjay a banner. We don't put literal crosses on us. Hantay nga gususar kakabsat, dagiti crucifix. But the center of it all is the cross. Manipod ijay panaka. Ukom, ingana ijay panaka ilansa, ingana ijay panaka i-declare nga ni Jesus ket natay ken ijay apan nakaitanem na. It was a dark Friday. Amin kakabsat ket nagulimat. Actually, idin nga inbagana ni Apo Jesus, ijay cross, it is finished. Dayjay kurtina, ijay templo, napigis manipod jay ngato, ingana jay baba. Adda ang nagsipnget iti lubong. Adda kakabsat nga imay tidakkel a panagginganad. To them, dagajay nga adda, they experience darkness. Nga magyaman tayo, tayo iti title, iti lesson tayo, The Hour of Glory. Amuyo kakabsat, rabi tayo itatanya. Kabil mo nga agrugi tayo 7:30 aglipas tayo. Manunga oras pa nga nasipngat. Gaputa, Disyembre, nagatindog iti rabi. Makatuok, nagatindog iti rabi. And then, when the darkness, iti timsong media, worship, iti MVC, iti
When the darkness of the night is rolled away, it is morning in my heart. Kalpasan, iti sipnget. Agpatnag dayta. Bumtak iti lawag. Bumtak iti lawag iti daya. Tarumwari nagbanawagan ni Apo init. Amin ang kinasipnget pumanaw da. Now we'll go to the hour of glory. Masarakan da ito'y kakabsat iti John chapter 20 verses 1 to 18. Mabingay da ito'y iti duwang apaset. Umunang apaset. Parbangon. Iti umunang aldaw, iti lawas. Parbangon, iti Domingo. Ni Maria na pankakabsat, iti tanem ni Apo Jesus, ngain pabulod ni Joseph of Arimathea. Hinos, tapay adadjay ni Mary, idi indulin ni Jose, dahi bangkay ni Apo Jesus. Kit idi adadijay, nakita na nga dayjay ruangan dayjay nga tanem na iligsay. Ket idi nga nakita na sinirip na diunag. Ket idihan na nga nakita dayjay bangkay ni Apo Jesus, the body of Jesus. Napan kakabsat sinapol na digiti adalan. Ket ni Pedro ken ni John, isuda iti nangagdan dyan baga ni Mary, nagtaray da. Napanda idjay tanem. John recorded it. Kunana, he outran. Inununaan na ni Pedro. Un ata ni Pedro, lakaingam ni Juan. Ket ni John, nagyan kakabsat, ijay arwangan iti tanam. Saan asimrek? Nakita na ti adadya unag. Idi sumangpet ni Pedro, imunag ni Pedro. Kinita na di adadya unag. Ket idi nga dan ijay ni Pedro, simrikmet ni Juan. Adda iti nakita ni Juan ken ni Pedro nga nang balbaliw kakabsat dayjay analadingit a kapadasan da that whole week that pass. The hour of glory. Ti oras kakabsat iti dayag imay kadakwada. Anya iti nakita da. They saw a neatly folded handkerchief. Kadwa na digiti amin alinen ijay. Ken ni John, ken ni Peter. Dayjay nakita da nga neatly folded handkerchief has a very strong message. Anya dayjay nga message kabsat. Jesus was telling them, and Jesus is telling us, I am not done yet. I am coming back. Ulitin. The message of the white handkerchief is, I am not done yet. I am coming back. Apay. Saan ka dingin baga na iji cross? It is finished. When? Ngem kabsat ko, uray no natay ni Apo Jesus iji cross. Uray no natay ni Apo Jesus ket binayadan na ti utang ko utang mo. Ket na isalakan tan. Uray no nagungar ni Apo Jesus.
No saan na atong palen je Karina. Anya Karina, remember this. John 14:1-3. Nalagip ni John, idi nga nakita na dayjay puraw nga handkerchief that was neatly folded. Kunana ni Apo Jesus, saan ko mga agpulkok iti puso yu mamati kayo kanya. Then finally in His promise, I will come again. The completion of our salvation is intunumay ni Apo Jesus tapay, kayat na nga sikaken iti siya, iawid na iji pagarian iti Ama. Ijayton awanton ti rigrigat, ijayton awanton iti baso. Ijayton awan tupayen ni patay. Remember, the message is sa anak pa'y nga nalpas, I am not done yet. I am coming back. Adamagjay ni Mary Magdalene. Siguro si marunong kabsat, she cannot outrun. Digit yung lalaki. Ngam sinarunong na digit yung nga duwa. Idin nga nakita digit yung nga duwa ni Pedro ken ni Juan, dayjay atanem nang nangruna dayjay nga white handkerchief, they went back with a good message. Nabati ni Mary. Adda iti duwa nga lalaki, nakita na, 2 angels. Kunada, babae, apay nga agsangsangit ka. Kuna ni Mary, when apo ta inalada ti apo. Because they have taken away my Lord. At dati sa bali nga nagsaw ni Apo Jesus. Kuna na, woman, why are you weeping? Gapo kakabsat ka dayjay mata ni Mary was already swollen. Would you imagine? 1 week nga nabayagan nga nagsagaba ni Mary, she was crying. I could just imagine nga Friday, Saturday, and early on, she was also tired. Gumidin, kunana, Sir, no si kaday dyan nangalakin kuana, if you have carried him away, ibagaman kanyak itinangipanam, tapno apanak itchay. Maybe Mary was looking down. And then Jesus was standing beside her. Inbaga na dayjanagan, Mary, that famous voice. Amo ni Mary. Ket ni Mary kuna na, Rabboni, Rabboni, Apo, my Lord, my Lord. With the joy of Mary, napanmanan kadigidi adalan kakabsat. Saanin nga gipadamag nga awanin da gibangkay. She has changed the news. Ketiin baganan, I have seen the Lord. The Lord has spoken to me. Kakabsat ko, this is the hour of glory. No kasano iti panagayat ni Apo Jesus ken ni Mary. Ay ayatin na ka. No kasano iti panangayab ni Apo Jesus ken ni Mary, idi kuna na, Mary, amuna itinagan mo. Tatinbaganan ni Apo Jesus, siyak tinaimbag a pastor, amok dagiti nagan dagiti karkarnero. He knows me, He knows you. Kikunanan ni Jehovah, I know you. I have written you in the palms of my hand. Ay ayatin na ka. Ay ayatin na. Anyaman kakabsat nga paglasatam itata. In the storm,
physical or literal storm. Let the hour of glory come. Ni Apo Jesus nga isu na itilawag, ni Apo Jesus nga isu na itibiyag, let Him come. And when He come, the darkness of the night, dahil nga panagbiag mo, will turn into day. Kabsat ko, dayjay nga panakaibabain. Dayjay nga panangilansada kina Apo Jesus di cross. Binalbaliwan na, nagbalin nga oras, iti dayag. The hour of glory. Dayjay kakabsat nga Jesus na inlansada, nagungar ket nagbiag. I serve a risen Savior. Kasanungan mo, He lives. He lives. He lives within my heart. Sapay kuma, kasken ni Mary, apantayumet, ibingay itinaimbag adamag kadagiti sabsabali. Kas kuma ken ni Juan ken ni Pedro, dayjay pamati tayo kumang kakabsat. Let our faith be burning and our lives be transformed. Ti panagbiag tayo kumaket mabalbaliwan. Gaputan niya. Gapu. Tada iti message ni Apo Jesus kada tayo. I am not done yet. I am coming back. Tulungan na tayo ni Apo Diyos. I'm so inspired. Da ni Apo Jesus ni Apo Jesus umaymanan. Agkararag tayo kakabsat. Managayat nga Diyos, agyaman kami. Ni Apo mi Jesus si bibiyag. Binayadan na iti utang mi, ti basol mi o Diyos. Tapno maited, iti pan nakawaya-waya, ken ti panagbiag kada kami. Agyaman kami ti mensahe nga inbati na. Nga saan pa'y nga nalpas iti misyon na, taumay na kami nga alaen. Tulungan na kami o Diyos, nga mangitedmet daytang naimbag adamag ti sabsabali. O Ama, tulungam iti tunggal may sa kada kami. Nang nangruna di gito nga kakabsat, nga agsagsagana, tulungam isuda. Nga intunumay nga Sabado, iji unag iti kapilya iji klase da o Ama. They will share the good news. Nga ni Apo Jesus, nganin nga umay. Agyaman kami o Diyos, di ayat mo kada kami. Dagito iti dawatin ngayon nga napnuan iti ragsak, napnuan ti panagyaman, itinagan niya po Jesus. Amen. Ken Amen. Into numay nga alawas kabsat, we'll be studying the last lesson. I love this quarter. Kastamit ko ba? Ayayaten na kay na Apo Diyos, ket ayayaten na kayumat.